Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Di kayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa novena ni St. Jude. Of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you
and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces he has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw na kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, ngunyan Webes sa ikaanom na simana pakapasko. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Special na kahagadan,
Prayer for Limuel Mojecos, safe travels and spiritual guidance as an OFW. Sa kahagadan ni Karina Mojeco. Special man na kahagadan ni Maria Ines Amayor.
Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa into. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, sa roong komunidad, nagkakatiripod kita sa pagtaong onras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulog po kita sa iyang tabang, pamibi, asin intersesyon para sa tuyang mga pangangaipo. Mag-omaw, asin magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya tong inaako dahil sa tabang, asin intersesyon kan sa tuyang mahal na patron. Espesyal man niya itong idulot ini Santa Misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang dipuntong obispo, si Bishop Nestor Carino, ang ikalimang obispo, kan sa tuyang diocese. Mga tugang tanganing kita gabos, na uyanig di magganigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Kaya, udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuri, sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na naghimo naan sa imong banwaan, makisumaro sa imong pagtubos. Warasan sa mo, namimibi kami. Nahuli kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan, kami magpasalamat sa kod paman. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade. Sa pagkasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Dai na haloy, naghali si Pablo sa Atenas asin nagpakorinto. Duman namibid niya ang sarong Hudeo na angaran Aquila, taga Ponto. Siya asin ang sa iyang agom na si Priscilla, minaabot pa sana hali sa Italia, hulita pinahali ni Claudio ang gabos na mga Hudeo sa Roma. Dinalaw sinda ni Pablo, asin kan mahiling na sinda para gibong tolda arog sa iya. Nakisakat siya sa inda, asin patarabang tabang sinda. Lambang Sabado sa sinagoga, nakikipag-olay siya sa paghingowa na madara sa pagtubod ang mga Hudeo, asin mga Griego. Kan si Silas asin Timoteo nag-abot na hali sa Macedonia.
Ang bilog na panahon idinulot ni Pablo sa pagtukdo. Pagpaliwanag sa mga Hudiyo na si Jesus iyo ang Mesiyas. Hulita siya kinalaban ninda asin pinag-ulog-ulog. Pinalpag ni Pablo ang alpog sa iyang gubing dangan nagsabi sa inda, "Bahala kamo sa anuman na mangyari sa indo, dai akong sala. Puon ngunyan maduman ako sa mga pagano." Dangan luminua sa sinagoga, asin nagdagos sa kataid na harong. Sa diri nin sarong para samba sa Diyos na angaran Tisyo Justo. Si Crispo, presidente kan sinagoga, asin ang bilog niyang pamilya, nagtubod sa kagurangnan. Siring man iba pang dakol na mga taga-Korinto na naghinanyog, nagtubod asin nagpabunyag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Pinapasalamatan taka kagurangnan sa bilog kong puso, sa atubang nin kaanghelisan, aawiton ko ang sa imong kaumawan. Masamba ako sa imong banal na simbahan, papasalamatan ko ang sa imong banal na ngaran. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Huli kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot, pinaurog mo sa gabos ang sa imong ngaran asin tipan, sa aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo ako, asin pinakusog mo ang sakong kalag. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Anto umong kamot, iyo ang maligtas sako. Tatapuson mo ang pinunan mo sa sako. An sa imong pagkamuot, kagurangnan, nagdadanay, sagkod paman. Da imo pabayaan, O Diyos, ang lalangin sa imong kamot. Anto umong kamot, iyo ang nagligtas ako, O Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihon mo, O Diyos nagkalaman, sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu, Pagtrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Dikit na sa ng panahon, daina ako nindo mahihiling. Alagad, ngapit mahihiling giraray ako nindo." Nagkapiras sa mga disipulos naghapot, ano ang buot niyang sabihon kaini? Dikit na sa ng panahon, daina ako nindo mahihiling. Alagad, ngapit mahihiling giraray ako nindo. Siring man, ano ang buot sabihon kaining ako mabalik sa Ama? Asin naghapot sinda, ano ang buot sabihon kaining dikit na panahon na sinasabi niya? Dahil niya to aram kung ano ang buot niyang sabihon. Aram ni Jesus, nabuot sindang maghapot sa iya, kaya nagsabi sa inda, pinag-uurulayan nindo, ang sinabi ko, dikit na panahon, dahil na ako nindo mahihiling, alagad ngapit mahihiling kiraray nindo ako. Totoong sinasabi ko sa indo, kamo magtatangis asin mag-aagrangay, mantang ang kinaban mag-uugma. Kamo mamumundo, alagad an sa indong kamunduan matatapos sa kaugmahan. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. So, imbes na sabihon ta sa kataid tang good morning, sabihan daw sa kataid mo, maswerte ka, takataid mo ako. Wag isnab. So, mga nasa likod mo man, i-greet mo man, malas mo, likod ko lang nahihiling mo. Sabuton ta daw po ining mga tataramon kan sa tuyang ebanghelyo sa konteksto kan nag-aadang-adang na asensyon o pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangan. Tulong aldaw na sana, maselebrar kita kan asensyon. Kaya na kita maggalas, ang mga tataramon niya ngunyan sa iyang mga disipulos, nangangahulugan nin asigurasyon, asin nangangahulugan,
nin konsolasyon para sa inda. Totoo, mabalik siya sa iyang ama, alagad ining mga tataramo na ining matao sa inda nin kusog buot, asin matao nin asigurasyon, nadaisin da babayaan. Sabi nga ni kayan, babayaan pero dai papabayaan. Magkaiba ang duwang iyan. Bako? Masimba pero dai maturog. May mga nahiling na kaya akong turog. Itutok ta daw po ining paghurup-hurup ta. Digdi sa mga ultimong tataramon kan sa tong kagurangnan. Sabi niya, totoong sinasabi ko sa inyo, kamo magtatalis, asin mag-aagrangay. Mantang an pinakpan, mag-uugma. Kamo magmumundo, alagad an sa indong kamunduan, matatapos sa kaugmahan. Pagkitabagan, nakakainkwentro o nagsasabat nin kadipisilan pagbalo sa buhay, or nagmumundo, dahil siguro kan pagkawara, asin pagkagadan kan sa tuyang namumutan sa buhay. Usually, we hear words from people, words of consolation and assurances. Nag-aagi nin dakulang pagbalo, masabihan mga tao, don't worry, all will be well later on. There is a light at the end of the tunnel. Nag-aagi ka ngunyan ng kadikluman, pero maabutan panahon na iyan gabos, makakahiling ka nin liwanag. Sabi nga ni kayan, every cloud has a silver lining. Totoo, magmumundo ngunyan, magsasakit ngunyan, pero maabutan panahon na iyan gabos, magiging marhay. Kaya pag may nagagadan baga, narumduman ko kang nagadan sa ina ko, ang madangog mo sa tao, okay na ngayon, Father. No more pain. Di ba? Pag may nagagadan kitang tugang na naghihelang, maray na nga niya, taday na siya magsasakit, daay na nin kulog na aagihan. Yan. Iyan ang pinag-aapod kan sa tuyang kagurangnan na digdi sa Ebanghelyong eternal perspective. Ini ang buot niya sabihon, digdi. Iyo, totoo, magmumundo, kamumantang ang kinaban mag-uugma. Pero maabutan panahon na ining sa indong kamunduan, magiging kaugmahan. Yeah. Magiging kaugmahan. Dainan nindo ako mahihilingon yan, pero maabot ang panahon na mahihiling iraray nindo ako. Kaya kan sinabi niya digdi sa satuyang Ebanghelyo, dikit na sanang panahon, dai na ako nindo, mahihiling alagad ngapit, mahihiling giraray nindo ako. Jesus is talking about this eternal perspective. Garibaga, tigsasabi niya man po sa satuya, na ang sa indong kamunduan, totoo, magigiiling kaugmahan later on. All will be well later. Baysa na, dahil magparahadit, na maabutan panahon, inigabos at tigaagihan nindo will turn into joy. Yan. Dahil ko kamo papabayaan. Maabutan panahon, maghihirilingan giraray kita. Mahihiling giraray nindo ako, duman sa haro kan sa kuyang ama. Sa ibang tataramon, pwede taman interpretaron po ining tataramon kan sa tong kagurangnan, ining dikit na sa ng panahon, na ibig sabihin, inisu panahon na itinao niya sa tuya, tanganing mabuhay sa kinapan. It means the short time that we have on earth. So, ang magayon na hapot, what are we doing on earth in this short time? Ano ang tigigibota? Where do we spend most of our time? Facebooking, scrolling, Netflix, nagahapon? Or we spend it on a nonsensical things? Pakiiwan, pakichisbisan, turog, pati sa misa nagtuturog, nauubusan na ang panahon. Sa mga daing
nagimata si Lola. Sorry po, Lola, na-disturbo ta ka. So, magpasalamat kita sa mahal na Diyos na tinawan kita kaining dikit na panahon tanganing mabuhay sa kinaban. I hope we are making the most of it. Sabi nga ni kayan, our time is short, but eternity is a long time. And let us be grateful that the Lord has been kind and merciful enough to allow us to use this short time digdi sa kinaban well. So para mientras, aninahagad ka ini sa tuya, na isabuhay ta po itong inaapod o utubunta, itong mga baptismal vows or duty that we have, lalong-lalo na ang pagiging testigo niya sa kinaban. We must be people of generosity, giving to those in need. We must be people who seek the face of God and live. Totoo, dakulon pong kaipuhan kitang gibuhon in this short time, in this dikit na sanang panahon, in this little time in this world. May nabasa akong sarong post kang saro sa Facebook. Sabi duman, life is short. The time is fast. Makaskason, marikason ang panahon. No replay, no rewind. So nakaagi na, dahil na po pwedeng ibalik. So enjoy every moment as it comes. Bagay ining pagirumdum sa to. And in this context, digahagad po sa tuya to have this what we call eternal perspective and live in accordance with this eternal perspective. Hilingon ta permian sa tuyang buhay na bako ini permanente. Maabutan panahon na inigabos na pagsakit, inigabos na kamunduan, na sa tuyang tigaagihan, mga pagbalo, maabutan panahon na ini magiging rason kan sa tuyang kaugmahan. So that our sorrows, grief now, will become joy. Then, sabi nga ni kayan, sa dikit na sanang panahon, dainan nindo ako mahihiling. Alagad, maabot ang panahon, mahihiling, giraray nindo ako. Amen? Sagaran ka naman, kadaki asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinad sa indong atang, maako manlugod kag Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitaas, lugod pasirig sa imo ang samong mga pamibi, kaibakan mga pagdulot tin mga sakripisyo, tanganing kaming naliligan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nindakulang kabanalan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan. Ipagrukyaw sa gabos na panahon,
Ata ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ulit sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit noon na virtudes, asinan mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, muramo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubon. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoon kay bakan sa mong Papa na si Leon, asin kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Special yatong girumdumon ang kapahingaloan kan kalag ni Bishop Nestor Carino. Asin gabos na mga gadan, dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, nabimibi kami tanganing kay ba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kayo pa nakapagayagaya sa imo, magkanikong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, binabalat ko sa ido, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, haray paghilinga, an samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay, namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po nga niya naihira, sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos. Uya si Kristo, an sa tuyang paglaom, sa tahaw, kan mga kadipisilan, pagbalo, asin kamunduan. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong ininusan, pagpabanalkan sa imong simbahan, tandakan hawak mong mahal, tinapay asinanap niya mo iaako at sa imo hawak kasindugo sa pag-inomdom sa imong kaligtasan asin nagpapahayag kan sa imo kamurawayan. Ika narak nin kaligtasan. Ang sakramentong nagdadanay sa pagpatalingas sa mo sa kasalan. Tandakan pagumong
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran, padakulaa sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panawaan sa mong mga puso kan kusog, din nakakaligtas na kakanon. Huli ki Kristo sa mong kakurangan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon nyatong kolekta sa mga misa kan kaaging Webes, nag-abot po sa 22,872 pesos asin 25 centavos. Ang ambag nyato sa siring na oras ni misa nag-abot po sa 1,686 pesos asin 10 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 7,782 pesos asin 30 centavos. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Siring man sa Hunyo 2, sagod 4, aldaw ni Lunes, sagod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 doong masses for the dead sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sa sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot nyatong girumdumon. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous na nagtaong 2,900, 2,000 pesos, 1,300 pesos, tulong 1,000 pesos, duwang 700 pesos, asin duwang 500 pesos, and sarong 300 pesos. Scan Rainwell R. Cal Ortiz, 500 pesos. Diyos mabalus po. So nasambit po kasubago sa announcement, igwa kita nin mga available na souvenir items. Igwang bago mo niyan, tamadali na po ang taglipot, sweat shirt. So, pero ini tigahagad tang pre-ordered, tanganing kuha po kita, tanganing day kita maka-stock kaining mga t-shirts and sweatshirt. So, kung interesado po kamo, makihumapot na lang sa tuyang mga staff. Dahil ikadua, sa maabot pong Sabado, iyunaan katapusan kan Flores de Mayo na pinag-aapod niya tong Santa Cruzan de Maria. So, magkakaigwa kita nin sagala, prosesyon, pero igwa kita nin special mass para sa inda. 3:00 nin hapon, mamisa na para digdi sa Santa Cruzan. Then pagkatapos tulos kan misa, mapuuna kita kan sa tuyang pagprosesyon. Mga 4 o'clock or 4:15. So maprosesyon na po kita. Pero igwamang giraray po kita kan anticipated mass na 4:30 and 6 p.m. So igwa lang in special mass you may want to attend kaining misa para sa Santa Cruzan 3:00 nin hapon. So kaibahan itong mga masagala. So maiba sa pagprosesyon. Paki-diseminar man po kan siring na informasyon sa satuyang mga katugangan. Salamat po. Matindog na po kita. Thank you sa gabos na mga nag-serve, na liturgical ministers, sponsors kan sa tuyang misa. Thank you very much po sa Indo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmaherakon sa intersesyon ni San Judas Tadeo. Sagaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Thank you and good morning po.